Evet, Adem Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz Kayseri'den geliyorsunuz. Biz yaklaşık 2 sene öncesi horlama protezi yaptık. Küçük bir ayar için geldiniz. Bir kontrol seansı yaptık. Şimdi ben böyle bir kullanan hastalarla tekrar kontrol aldığım zaman şöyle yapıyorum. Kısa bir video çekiyorum. Bunu yapmamdaki amaç şu. Çünkü bu tedavi birçok insan merak ediyor. Ama bu tedavide en iyi aslında kullanan insanlar anlatıyor. O yüzden size bazı sorular soracağım. Buraya gelmeden önce, 2 sene önce ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Ne gibi tedavilere başvurdunuz? Böyle biraz özetler misiniz? Tabii hocam, asıl benim sorunum burunla ilgili bir sorunum vardı. Kulak burun boğaz doktoru arkadaşıma gittiğimde asıl sorun horlamayla ilgili, boğazımla ilgili olduğunu söyledi. Ve ben o gün gittiğimde uyku apnesi olduğumu öğrendim. Böyle bir şeyin olduğunu öğrendim ve bununla ilgili tedavi süreci oldu. İkinci tedavi sürecinde birincisinde değerler ortaya çıktı. İşte saatte 85 defa nefesimizin durduğu falan söylendi. Çok ciddi bir şeyin olduğu söylendi. Şiddetli uyku apnesi. Evet, uyku apnesi olayı. Daha sonraki süreçte hastaneye davet ettiler ve burada SPAP maskesi uygulaması yapıldı. Ben bir türlü bunu başaramadım, kullanamadım, alışamadım. Bu pandemi süreci içerisinde de bu olayı araştırırken ben size rastladım. İnternette dolaşırken ve bu olayı epey bir takip ettim. Hastalarınızı, TV'deki programlara katıldığınız o hastaları hepsini ben de tek tek takip ettim, dinledim ve bu olaya inanarak ailem de bu olaya karşı çıktı. Hatta büyük oğlum dedi, baba internetten bir şey yapıyorsun falan, niye bu yola çıkıyorsun? Dedim oğlum, ben SPAP maskesini kullanamadım ama burada bir şey var. Bütün hastaları başından itibaren izledim, dinledim ve ben buna inanarak gidiyorum dedim. Evet. Ve geldim hocam, sizinle tanıştık. O gün bir gün içerisinde tedavim yapıldı, protezimi taktım ve o akşam ben tekrar Kayseri'ye döndüm. Ve o gece çocuklarım sabaha kadar en az 2 defa, 3 defa başıma gelip benim mışıl mışıl uyuduğumu söylediler. Ve ben o gün çok güzel ve rahat bir şekilde uyandım. Çok rahat, kendimi çok zinde hissederek. Hatta 4 saat sonra uykumu o kadar güzel almıştım ki 4 saat içerisinde kendime geldim. Daha önce yatıyorum, kalkamıyorum, sürekli bir uyku hissediyorum. Çünkü bedenim rahatlamadığı için, oksijeni alamadığımdan dolayı ben böyle sıkıntılar yaşamıştım. Ama bu aparat bana çok mükemmel geldi. Ve o günden sonra da hemen özel bir hastaneye gittim. Tekrar değerlerimi test ettim. Protezle beraber test yaptım. Evet, ondan hocamdan şunu rica ettim. Hocam dedim, ben böyle bir şey aparat aldım. Bu aparatla ben takıp test olmak istiyorum dedim. Sağ olsunlar, onlar da kabul ettiler. Sabah sonuçlar çıkıp öğleden sonra gittiğimde doktor hanım da şaşırdı. Hocam dedi, değerleriniz çok yüksekti. %85 pardon 85 değerden 35'lere kadar düşmüştü. Evet. Biraz da kilo verirseniz daha iyi olacağını söyledi. Onlar da bu olayı o gün tanımış oldular. Ben de onlara durumu arz ettim. Ondan sonra da sürekli kullanıyorum. Hayatıma çok büyük bir rahatlık kattı. Çünkü hayat kalitemi yükseltti. Uykunun ne kadar değerli olduğunu biliyoruz zaten. Bunun sayesinde ben günlük 4-5 saat net olarak uykumu alıp uyanabiliyorum. Yeterli bana. Çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrolde tekrardan belki bir görüşmek İnşallah hocam. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. İyi günler, iyi çalışmalar diyorum. İyi günler. Sağ olun.